Маршалла ду массаьрга а. Сатийсийначу хазахетаран юьхь лаца ирс хилий вай. Тахана ламан дакъашкахь Ӏуьллучу хойх нӀаьнеш кхайкха дукха Ӏуьйре юьйлаелла, беркате хьеший схьа а боьхуш. Ткъа хӀун бахьана ду сел дукха адам кхуза хьаладара, хӀокху тайпа кечамаш беш дӀасахьийзар а? Нохчийн къам цӀера арадаккхачхьана дуьйна кӀур байна лаьттина Хой-Юрт юха денъелла, битаме еана, къепе ерзийна. Ӏаламат хазахетаран даздарш ду кхузахь дӀахьуш. Церан декъахь хӀора шарахь хуьлуш болу республикан фестивалан барамехь «Нохчийн хелхар 2020» аьлла къовсам бу. Цигахь дакъа лоцуш 100 герга хелхарча вара, тоьлларг къастор аттачех дац. Амма хӀора къовсамехь ма-хиллара толамхо билгалвелира. Хой-Юрт кхийолу вай ламан ярташ санна шен цхьалла езна ю. Делан къинхетамца и лайнарг меттахӀуттуш башха денъелла дӀахӀоьттина го. Дуьххьара и меттиг бӀаьргаш схьаейча, хӀун ойла хилла техьа вай хелхарчийн? Цигара ламархо схьахьакхийтча гӀаьттарий техьа синайам? ТӀеӀаткъам хиларий техьа? Хьанна хаьа вай турпалхой дог эцнарг, цу пхьа чуьра хьовр юйла. Уггар хьалха некъа ца дуьйладелира и деррига. Оцу лаьмнашкахь хьала мел волу, и некъ ай мел ло, и хаза хьаннаш, и лаьмнаш мел го, хьан дог ийлора, хьан са ийлора. ХӀора нохчочун шена хаьа иза муха хуьлу. Оцу юьрта тӀекхаьчча-м суна хилларг, Ӏалай-лай, маша АллахӀ аьлла. Оццул чӀогӀа цхьа дог тоделла хазахеттийра суна, и цхьа деррига а суна иштта цхьа, муха эр ду, оцу хенахь хилларг дара-кх иза. Нах боху, хӀокху чонаш тӀедоьхна, шаьлтанаш йихкина, зудабераш шайн гӀабалеш тӀе а йоьхна, уьстагӀий, говраш. ЧӀогӀа цхьа хаза дара-кх цу дийнахь, дог ийлош, са ийлуш, дог ийлуш иштта. Оцу дагца, оцу сица, и деррига оцу юьхь тӀехь, оцу хелхарехь гучуделира тхан. Цига дӀакхаьчча, цига дӀакхаьчча уже ша цига чукхочу хенахь уггар хьалха хӀаваъ ша тайпа дара цигахь. ДӀакхаьчча цигахь долу и сурт, и хьагина долу сурт, иза инзаре доккха хӀума дара. ХӀунда аьлча ша мел долу хӀума открытый яра цигахь, хьадиллина дара, ша дерг хьан куьйгахь долуш санна. ЧӀогӀа хаза меттиг яра, цига дӀакхаьччул тӀаьхьа уже цхьа хьо массо чу хьажа волавелча, массо цӀенош чохь дерг цигахь, лелош долу даьхни а, нах, цигахь долу хӀума хьаьжча, хьуна цхьа, хьан чурани уже цхьа нохчалла меттах доларх, вай хьалха нах Ӏийна болу хӀума уггар чӀогӀа и коьрте хьовзарх. Суна цо гӀо дина аьлла хета, хӀунда аьлча хьо хелхаре юкъа ваьлча, хьо уже дӀасахьаьжча, хьуна гуш долу лаьмнаш, и хьан юьхь тӀе хьекхало мохь ша тайпа дара цигахь. Дуьххьара цига дӀакхаьчча, суна цхьа хьалхалера замане кхаьчча санна, дӀахьаьжча, хьахьаьжча, кхехкош яйнаш, нохчийн духарш долийла нах, цхьа хьалхалера замане кхаьчча санна, вай дай Ӏийначуьнга уьш болчу юьрта кхаьчча санна хийтара, син паргӀато хийтара, коьрто садоӀара, гӀалара гӀовгӀанаш йоцуш, вай дай ма-арра хаза, цӀена хӀаваъ долуш, гонах лаьмнаш долуш, тӀулгийн бӀаьвнаш, чӀогӀа хаза дара цигахь. И тоеш, и реставраци, и ша долу хӀума гуш ван везан дела, тхуна гур дуй те, цу открытиехь тхо хир дуй те олий, ойла кхоллора. И новостеш чохь гойтуш вай даима лара йора, ма хаза меттиг ю-кх, яьлча муха хир ю те, еш, и реставраци еш, эццал хаза хилча олий. И дӀакхаьчча, тхуна хьагина долу сурт, и хьо цу чу чоьхьа ваьллина вале, вай истори, вай дай баьхна меттиг, хьалхалера нах муха Ӏийна, хьалхалера нехан муха халонаш хилла, цу юккъехь боьдуш, и къовсам болуш, хьо дӀасахьаьжча хьуна гуш, и хаза сурт долуш, бакъдерг дийцича, хьуна хьо цу хене ваьлча санна хетара. Хойехь хир ю аьлла, тхуна ши де хьалха, кхо де хьалха бен хиъна а дацара, цкъа хир ю элира, юха яц элира. Эцу меттехь тхан лозадаьлла долу дог цига дӀакхаччалц, и муха хир ду те бохуш, сатуьйсуш хьалакхечира тхо цига. И лаьмнаш, и некъахь хьагучуделира, и ша йолу хазал, и исбаьхьал вай даймохк чӀогӀа хаза меттиг яра. Цига дӀакхаьччул тӀаьхьа и ша долу вай хьалхалера хӀуманаш, и ша дерг чӀогӀа уже хазаделла, уже прям халхаяла лууш, ша дерг эцу халхаволчу хенахь цхьа отражать деш. Иштта халаделира тхо цига. Йист ца хилла, йист. Цигахь. Синкъераман низам таханалц даха дисна, хьеший а, тхьамда, човс, мехкарий, кегий нах, мукъамчаш, цаьрга хьовса гонахьа тӀегоргабелла нах, бераш, къано, шен-шен тӀегӀа юзуш адам хуьлу. Мацах божӀера спектакль чохь сутара биса ма-аллара, ша хӀун лело деза хууш воцург синкъераме ван ца оьшу олий бехк боккху-кх цо Бабацех. Цунна дайна фольклорехь цхьаьна хьахбеш бехкамаш хилла лела хаарий. Чохь, арахь, синкъерамехь. И низам вайгахь мел ду, тахана ларо Ӏалашо эцна синмехаллаш толур ю, ца оьшург юьстах дуьсуш. Нохчийн хелхар 2020 олуш болу фестивалан къовсам вай къоман культурана хилла ца Ӏаш, тӀаьхьа тӀекхуьучарна а ду доккха гӀо. Ӏамат ала мегар долуш, гуш болу сурт хӀоттам бу иза. Шен бӀаьргаш дайнарг дикох лоцу кегийчара уьттаза аьллачул а. И хууш вай мехкан куьйгаллехь болчий, мало а йоцуш сих-сиха хуьлу хӀокху тайпа самукъане цхьаьнакхетарш. Ткъа хелхар шен дахарехь маьӀна лаьцна болх бечарна хӀета а ду син совгӀат. Шайн корматалла а, хьуьнар а гойтуш. Сан турпалхоша ма-аллара, кхушара уьш хила, юхушарахь царах муьлхха а хила тарло кху гурашкахь. Вай ала ду-кх, Дала аьтто бойла шен дегӀ, са а ца кхоош, шен къоман дерриг дендар дуьхьа араваьллачунна. Мохк, мотт, гӀиллакх, оьздангалла бохуш тӀехь дай баьхна, церан лорах вай а хир, далаза дисахь.